Goddag. Hallo, meeqqat. Hej. Atatakataantiluaasiit meeraq kinannguunerpa erinarsoqatigiartarparput, kasuttoriartarparput. Qilanaarnaq ila Atatakataanti, erinaq nutaaq, taalla nutaaq. Sanassuarput. Sangana. Halløj. Rosannguakkut ukua? Rosannguaq illit. Erinarsoqatigiartarpatsiga Atatakataantilu. Isersinnaavugut? Aa, taali. Uiani. Rosannguaq, qassinik ukioqarpit? Otte. Otte, arfineq-pingasut. Atatakataanti assaai arfineq-pingasuinnaagami. Arfineq-pingasut. Ja. Takkuu taava. Qassi klassiuit taava? 3. B. 3. B, sumi atuartarpit? Uuskimi. Uuskimi. Aa. Qatannguteqarpit? Ja. Aa, no. Imaattoq, erinarsorneq aamma illit ila nuannarivat? Ja. Aa, erinarsorujoortarpit taava angerlarsimaffinni imaluunniit atuarfimmi? Angerlarsimaffinni. Aa, sukujuit erinarsortarpigit? Soorlu suut erinarsortarpigit? Assigiinngitsut. Soorlu qallunaatuukujuit? Uu, uanga pikkorissimavoq. Tuluttuukujuillu. Aa. Uumma qanoq tusarlugu. Kisiannimi erinarsortutit tusartussaavatsigit. Erinnamik sanalaariarluta. Ila. Qilanaarnaq. Taava juulleriartornerani ilissi qanoq piareersartarpisi? Arlaannik sanaartortarpisi? Aa, qanoq tipigit? Arlaannimmi soorlu pinnersaatinik sanasarpisi? Immaqa atuarfimmi? Aa, atuarfimmi sunik sanasarpisi? Soorlu qiortaalluta uummataasarput. Oo. Ulloq. Taava aamma tunissutissanik sanasarpisi? Soorlu mersorlusi imaluunniit? Ja. Aa. Ila Atatakataanti Rosannguaq pikkorik. Ja. Taava. Immaqa tikiinnariarutsigu qalipagannguit, titartagannguit kusanaq. Suummi taava uku titartarsimagitit? Nittaattoq aamma ataata anaana uangalu Atatakataantilu. Uu, Atatakataanti ilaavutit. Uumma torrak. Aa, nuannaarpasipput tamarmik qungujullutik. Taava una aamma suna assimiittoq imaluunniit titartagarniittoq? Orpik. Orpik. Poortukkallu. Poortukkallu. Naa, kusanaq. Uumma Atatakataanti soorlu millilaarsimasoq. Atatakataantiliaasiit. Inequnaq. Aa, nuanneq. Immaqa taanna erinarsuusiarigutsigu ila. Misilillugu. Misilissuarput. Uangaaneriarami. Nassaaraarlu. Qanormita aallartissinnaavugut? Qanoq aallartikkusuppit titartagarnitut suna aallarniutigerusuppiuk? Aputit? Aputinnguit? Aa, qanoq nuann' taamatut aallartillugu misilissuarput. Immaqa. Aputinnguit nakkarussaarlutik. Aa, taamatut. Ila. Aa, nuannerpaluk. Taava. Aputinnguit nakkarusaarlutik. Karusaarlutik. Aputinnguit nakkarusaaraangamik taava aamma susoqartarpa? Sila immaqa nuannerluni ila. Soorlu juullerpalulluni. Ila. Taava. Aputinnguit nakkarusaarlutik. Juullerpaluk. Aa, qaqortoq. Juullerpaluttunnguullutik. Aat. Juullerpaluk qaqortunnguullutik. Aat, ila. Juullerpaluk qaqortunnguullutik. Atagu. Eqqissinaartunnguullutik. Immaqa taamatut oqarutta. Aputinnguit nakkaarusaarlutik juullerpaluk qaqortunnguullutik. Eqqissinaartunnguullutik. Aat, ila. Taava. Anaanakkut ataatakkut uangalu. Imaattoq. Orpika. Aappi. Anaanakkutit. Illillu. Qanortoq una oqaasertalertigu, tagu. Qanoq oqaasertalersinnarput? Anaanaga ataatagalumi uangalu nuannisarpugut. Orpik. Illugu. Orpik. Kaaverujoorlugu. Aa, taamatut. Torrak. Ja, torrak. Anaanaga. Ataata Tonti-la torrak. Yes. Ataata Tontimi. Ataata Tonti aamma. Aat, qaa ilanngutsigu. Aa, aammalumi. Ataata Tonti. Ilaagami nuannequtaalluni. Qanortoq una? Qanoq oqassuunga Ataata Tonti? Kaaverujooqataalluni. Aat, ila. Aammalumi Ataata Tonti. Ilaagami. Qanormaa oqartugut? Ilaagami. Aa, kaaveqataarujoorluni. Nuannaaqataalluni, kaaverujooqataalluni. Ila. Aammalumi Ataata Tonti. Taava ataatsimik ilaqqeriarutsigu. Taamatut aasiit aamma. Suna imaattorsinnaavarput? Orpinnguaq. Imaluunniit suna taanna eqqaat-. Aa, imaattoq. Poortukkat. Aa. Atagu. Qanortoq una. Imaattortigu. Poortukkanik tunisseqarluta nuannaarluta ammartiterlugit. Qujanaq kisimi. Imaluunniit qujanaq. Kisianni allaqqataajunngilaq. Poortukkanik tunisereerluta ammarlugit nuannaarluta ammartiterlugit. Poortukkanik tunisereerluta, ila. Taava. La, la, la. Taannartaa. Qujaniarneq kisimiuvoq. Ila, qujaniarneq. Taava. Qujaniarneq kisimiuvoq. Ila. Qujaniartaratta ila tunisikkaangatta ima juullikkunni aamma qujaniarnartarami. Qujaniarneq. Niarneq kisimiuvoq. Soorlu naammassigipput. Wow. Torragaajuk. Ila torrak. Taava titartagarniittut tamaasa eqqaavagut. Ja, ataatakkut tontit, illit aamma torragaajuk. Ja, ilaa ruusannguapajuk. Taava tassa erinarsoriartoriaannanngorparput. Ila. Pissanganaq qilanaarnaq qanormita nipeqassua. Ila. Erinarsoriartussavarput. Aat. Pissanganaq qaniaritsi. Bye. Bye. Qujan. Ruusannguaq. Ataatakkut tontit tunniussassaqarpoq. Ataatakkut tont. Tut, tut, tut. Ataatakkut tontit tattoqingajapput. Wow. Qanorooq? Ataatakkut tontit ruusannguaq juullimi 2005. Isa, ataatakkut tontit tammaviullissarnik sanasimasoq. Torrak. Arlaannik nuinngarusukkukku ila. Ajunngilaq. Taava immiussiartorpugut. Aat. Ingerlasa. Ataatakkut tontit. Nuannaarluni kaaveqataagami.